Takulandirani manja awiri mprogram inanso ya Mphepo Zinayi pano pakanema komanso wireless ya Zodiak. Iyi ndi nthawi imene timakhala ndithu tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene Malawi akukambirana nthawi imeneyo, ndipo timabweretserana akuluakulu osiyanasiyana kukambirana nkhani imeneyo ngakhale kutsutsana kumene. Cholinga cha programu nkuti timve maganizo osiyanasiyana pa nkhani zimene tikukambirana mprogram imeneyi. Ndipo lero mprogramu iyi tifati tikambirane nkhani ziwiri ngati nthawi ingatilole. Nkhani yoyambirira ndi ya Commission of Inquiry imene ndithu yakhazikitsidwa kuti ifufuze za imfa ya yemwe anali Vice President wa dziko lino Dr. Klaus Chilima komanso anthu ena amene anali mndege inagwa pa 10 June chaka chino cha 2024 kuchikangawa. Komanso nkhani imene yakula kwambiri ndi yachisankho. Tikumva zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku mbali ya zipani zotsutsa akumakhala ndithu ndi mavuto amene akufotokoza kuti ife tikufuna chitika chakuti bungwe la meki kuti ife koma tikuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino. Muti chikuchitika ndi chani pa mmene tikukonzekera chisankho chimene cha 2025. Zimene zili nkhani zimene tikambirane mprogramu iyi, koma poyambirira penipeni timafuna ndilandire a Sylvester Namiwa ndikale lija munabwera programu ino. Tikulandireni ni manja awiri. Ndithokoze kuti mwandikumbukira zikomo kwambiri. Iwo ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la CDED, ndipo mprogramu yeso ndi Michael Kayatsa amene ndi mkulu wa Center for Human Rights and Habitation. Takulandirani ni manja awiri. Komanso tili ndi Godfrey Chisusu amene ndi nzika ya dziko lino. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Nkhani yoyambirira ndi ya Commission of Inquiry imene ikuoneka ndithu kuti ni nkhani imene ikuchiritsa chidwi kuno kwathu Malawi, chifukwa poyambirira penipeni Malawi akhala ndithu akulankhula kuti tikufunitsitsa titakhala ndi Commission of Inquiry. Patapita miyezi pafupifupi 4 President Chakwera anasankha ndithu commission imene ya inquiry kuti ifufuze kuti zinayenda bwanji. Kenako mmodzi mwa amene analisankhidwa Anamiwa tinawo apa ananena kuti ine ndikuona ngati kuti mwina ndisakhale nawo mu commission ya inquiry imene mwina ndisanapatse mpata Anamiwa ndimafuna ndiyambe ndino achisusu. Mukuona bwanji nkhani imene ikuyambira pamene ndithu tinayambira pa 10 June pacha kufika pa kusankhidwa kwa Commission of Inquiry imeneyi ndikufika pano pamene ikugwira ntchito? I think itachedwa. Mwina Malawi tionjezeka speed pang'ono popanga zinthu. Sitingadikire nthawi yonseyi timadikira chani kupanga appoint Commission of Inquiry. Timayeneka kuti tifulumire pang'ono kuti zinthu zikadali fresh, anthu amene anaona anamva anatani asanayiwale zinthu akhale akutiuza. So Commission of Inquiry inemwe andifunsa ndiyo tiyachedwa pang'ono. Komanso anzanga Anamiwaso athawako nawonso mwina ine ndi ngoni angoni sitimathawa ngoni timakhala momwe mpaka tione umene zathera. Nde mwina atiuza kuti anathawa bwanji, koma ine nakhumudwa nawo kuti ife timaona iwo kuti ngati kule Anamiwa zitchakuka ukoko, koma amene athawira komu khati ziyang'ana ndani pa ndithu tomzanga. Pakala pali mafunso osiyanasiyana nikukhulupirira kuti mafunso amene omwe atikhala tikuoneka mkatikati mwa programu iyi, koma ndimafuna Kayatsa ndithu mutifotokozere mukuona kwanu Commission of Inquiry imeneyi kuyambira pa 10 June tili nayo pano ndithu igwira ntchito. Nikukhulupirira ndithu mafika mwezi wa November umene tawayambawo ukamakhala ukutha mwina tizakhala tili ndi report kuchokera ku Commission of Inquiry imeneyi. Yeah, zima kwambiri chance. Ifeo ndikuyankhula ngati bungwe yetu ndi bungwe limodzi limene linali patsogolo kupempha boma kuti akhazikitse Commission of Inquiry kuyambira nthawi imene ngozi inachitika kufika panopa. Ndiye tingathanena kuti achita bwino kukhazikitsa Commission of Inquiry ngakhale kuti yabwera mochedwa. Apo ndi bizana naye nzanga Godfrey chifukwa azinakakhala bwino. Commission of Inquiry idakhazikitsa ntomwe ija zinangochitika mwina iwe iko imafe ichitenga kuti ichite capture zinthu zinakali fresh mitu mwa anthu, koma panopa 4 months down the line sindikhulupirirabe kuti ikatokhala ndi effect chimodzimodzi. Anthu ena mwina anayiwala olomwe ena anamulira kumene a lot has happened. Komanso human mind imakhabe influence ndi zinthu zimene zikunenedwa. So sitikuziwa kuti akafikira anthu otani koma andikuti kodi regulations akakhala otani. Chimene china nofana ndine choti kuti ngakhala kuti tunena kuti apanga bwino
komabe ife kuti ndi nkhawa chifukwa sitikudziwa kuti scope yake ya inquiry ikhale kotani ma terms of reference muchiyeso zo tingatatoto chani kumene amfundo zimene azitsatira kapena fundo zinazitsatira kaona ndomengo zinazitsatira zikhala zotani chifukwa tinakhala kuti takhala ndi mwayi woona kuti commission inquiry ifufuza magawo awa omadera awa olo agwiza ntchito ka mafunso awa kuti apeze mayankho mwina ndakathiwa kuchita appreciate kapena kumvetsa to okay chabwino chimene afuna kuchita achieve mapakati chakuti koma panopa zikhala zovuta bwino kuti tinene kuti ndi chinthu chabwino tiyembekezeza bwino kapena iyayi ndiye mwina tapemphe mwina boma kuti achite ndithu publicize kapena kuti atidziwise kuti commission of inquiry ifufuza magawo ati and ma terms of reference anenedwawo kuti atatipatsa bwanji tiune toka tiunguze nchilingo chakuti akamabweresa report tikathe kuziwa kuti okay amafufuza izi ndi apeza izi koma panopa it will be difficult kuti tingathe kunena kuti ya ndi chinthu chabwino amalawi tinyadire mwina tinene kuti let's wait and see. Anamiwa ndi bungwe lanu mwakhala ndithu mukufotokozaso kapena tikupempha boma kuti likhazikitse commission of inquiry imeneyi kwa kanthawi ndithu munapatsidwa mwayi kuti mukhale mu inquiry imeneyi kena kuti mwamva ndithu kuti ayi mwatulukamo mukuona ndithu kuti zinthu zimene mmafuna nthawi imene mmakhala mukupempha boma kuti commission of inquiry ikhalepo zitheka ndi mmene zilili zinthu pakadali pano? Achisuse anena kuti ndi ngoni ine ndi mlomwe ndi kwathuku amanena kuti mlopo anakhaneliwa mwamuna samauzidwa chifukwa chonena kuti kuchilomwe ukakwatira umachoka anyumba pamakolo ako umakakhala kwa mkazi ndiye ukakhala kuti zochitika sukutha kuzimpesa kuziona bwino amafika saizi kuti amakachosa mauzu padenga nkuyasa timati muuni zuwa likuyaka kumakulondolera njira kuti kwanu ndi kunyamuka uzipita kuzimachitika masana zikafika pamene kumazowa kuti iwo mayang'anira zinthu zikuwonongeka ndiye ine chifukwa cha chimenecho pa chibadwidwe changa sindimakonda kupanga zinthu mobisa Michael wanena pompano kuti sakuziwa kuti ma terms of reference kapena zikalata zoti zimene zikupereka ntchito kodi muli chani chikhalirecho ku Malawi ndi dziko la democracy imagona pa transparency and accountability kuonjezera pamenepo tili ndi access to information ndiye ndimafuna ndizina kuti Michael musavutike mungolemba kalata tikuise ntchito access to information kunena kuti tatipaseni zinthuzo chifukwa chani mafunso ali nawo ndi Malawi commission of inquiry ndi Malawi commission of inquiry ndalama zimene kuisa ntchito ndi misonkho ya Malawi ndiye muzifunsa kuti lamulo likuti chani lamulo likunena kuti commission of inquiry act commission akaisankha ikakumana ipange chiganizo akuluakulu apasidwa ntchito Malawi ali mafunso titani akupereka mwayi kuti asankhe kuti zokambirana zija zikhale pa air kuti minalesa azizisatira nkhawa zimene ano Michael zotani zithe komanso terms of reference ine ndine mwayifana nakaona ndinali komweko akunena kuti ndi public inquiry ndiye committee ija itasankhidwa poyamba anadandaula kale kuti ndifa chana chakwera amene watisiya uja kapena mmodzi mwa anthu amene uja anali okondedwa awo amachita kuyankhula poyera kuti amankonda anali m'bale wawo ndifa chani akhala myezi 4 kudikira mpaka kuti yambe kumakoka jacket ifa ndinene tupano zoona kupanda kwawo zakuti tupita pansiwo sakana tipasa commission of inquiry ndiye kuonjezera kunena kuti achedwa kuja asankha anthu kunena kuti Malawi amati awa ndauje samatikhulupirira chifukwa chimenecho nditapita kumene ndanena kuti tiye tipange chinthu chonena kuti Malawi atakhulupirire chinthu chokhacho chinandikuisa ntchito malamulo kunena kuti tizipanga poyera monga amene napangira mlandu wa chisankho zikatere mafunso ngati amene ali nawo Michael sakanakhalanso mafunso nkhawa zimene anthu achitikaitana akabwera pamene pachapo bwezi tikuyendera limodzi aliyense nkuona zinthu zapoyera choncho ine
ndi munthu amene kwambiri ndimakonda kupanga zinthu poyera kuphatikiza kuti democracy mukakaona section 12 mphamvu zimene achakwera kugwiritsa ntchito nzobwereka mphamvu zimene nduna ilonse kugwiritsa ntchito nzobwereka mphamvu zilizo zimene akugwiritsa ntchito wina aliyense amene akulandira tambala ya boma ndi zobwereka komatu mphamvu zamanena kuti pali one condition solely to serve and protect the interest of Malawians. Ndiye ndifunse kuti commission ayikazanyisa ikugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi afuna yanke mafunso ya Malawi ndiye afuna azipanga zimobisa akubisira ndani. Ndimafuna kuti tiyambire pamenepo pa nkhani yoti zizikhala poyera pali ndithu kuganiza kosiyana-siyana ena akunena kuti zimene ndizikuena kuti Malawi azidziwa azitsatira chilichonse chimene chikuchitika ena akunena kuti komatu pali mwina information ina imene ndiyoti mwina asangangobwera nayo pagulu ndikubwera ndithu nkumayamba ndithu kuyifotokoza mwina ndiyambe ndi achisusu kuti mukuona bwanji nkhani imeneyo yoti zinthu zonse zingathekedi kuti zikhale poyera basi anthu azizitsatira ndizotheka tisapange create culture yomabisirana zinthu ndi umene kumayambira corruption tiziyike zonse pambalambanda aliyense aziziona yekha ndi kupanga conclusion yekha tonse ife ndi akuluakulu so ineyo imene ndikuonera commission of inquiry imayeneka kutseguka anthu ena akuti anthu ena ali ndi info sazibwera nayo iyate malamulo alipo ateteze kuti ine zimene ndikudziwa ngati zili zoona ndizibweresa apa chifukwa mukamangopanga zakuseriwo muyamba unamizana mapeto ake ripoti imene ituluke apa tizayambaso kuyikhwesha mjati mavutirana ndi ija anatulusa azungu yakunja ija kuti kachibwanaka zakhala chimozimozi koma iyi ikamaphikika chonja akamamfusa akayafusa andani lero tonse tamva akamasapanga summarize tonse tikudziwa zimene zilimo sipazakhala mafunso ambiri koma kumalawi kunoku timakonda kubisa info kuti ife tioneke ngati ofunika nzopanda ntchito kuyambira lero zinganakhala bwino kuti Malawi tonse pakhala chinthu chene tichike pambalambanda zobisa zizikhala zochepa kwambiri Malawi enu ake amene anakupemphani inuyo kuti mwatsogolere apaseni mpata kuti aziona mmene mukutsogolerera dziko lino akaya simukuona kuti pali anthu ena oti atha kukanika kukapereka uthenga kapena zinthu zimene akudziwa kamba kuti zinthuzo zili pa television kapena zili pa radio ngakhale kuti zinthu zitakhala kuti za sensitive motani transparency ngatokhalapobe pangatoyitika transparency komano in a way kuti mumuchite protect munthu uja zimatheka zimenezo ino TV mataso kuti kupanga chinthu munthu mwina osamuonetsa ndikumamva ndithu mawu kuti munthu akuyankhula zimatheka ndithu pali njira zambiri zene mungatsate so nkhani apo ndina kuti chinthu chikhale pambalambanda anditena tafulokoza kale anthu afulokoza kale why chikhale pambalambanda nkhani ndina kuti pakhale transparency kwati kunoko isikhala commission of inquiry yamba kwayitika ma commission of inquiry ambiri osiyana-siyana ena citizens kuti anatha bwanji malipoti mpaka sanatuluke koma ena adatuluka malipoti koma citizens kuti process yake daenda motani information amabeza motani isi to address that I think is important kuti chinthu chikhale pambalambanda mama kapankhaniyo imene sensitive kwambiri ngati imene iyi timayenera ndithu tengepo phunziro mene akhala kuchita kwanza athu you remember nthawi ya transition in South Africa kupita ku democracy kunali truth and reconciliation commission and ndimona ma testimonies ena owawa ndimona munthu yuyu akuyankhula makulira so zoti akufotoza zinthu zimene zili emotional zinthu zina za sensitive komabe there was protection provided to such people. The most important thing and aziwe and then akaziwa they should be able apange chisankho cha pauka kuna kuti okay nkhani ikuenda motena nkhani ndoti conclusion yake ndiyakuti yakuti zimathandizira even ndipoti chakatuluka imakhala kuti one it is credible and amayikhulupirira two imakhala yona kuti ifotalisa kuona even ma recommendations amene angatuluke people will follow to make sure that they are being implemented. Anamiwa sina kupatseni mpata kuti muyankhepo pafunso limene ngati kunali nkhani imene ali ya sensitive kuti simanika kukhala live unali mlandu uja wa pakati pa maukwati pakati pa amayi okhaokha ndi amuna okhaokha kumene kumatuluka ziwalo zichewa koma nkhani ndionera kuti mmene anena kuti tisapange tili mu democracy
komano kuli anthu ena ali ndi hangover ya dictatorship ulamuliro wa 31 years muja ndi afuna zimene azibwerise kuno ndi afuna mwendo wina ukhali ku democracy ulo wina ukhali kwina koma sikuti ndidalaya nkhani ndidyera amalawi tachuka dyera kwambiri jeralo kenaka ndifake mwana ku Katangale akubwera pamenepo pali zinthu zake za straightforward mu Commissions of Inquiry Act pamene ali mbapo kuti mkhoza kupanga ma testimony akhali public palinso provision kunena kuti wina atapempha kunena kuti akuluakulu ine ndabwera mene manena mayi koma mwina ndimafuna kuti mauwa akandimva auche andipweteka mukhoza kuwapanga mau chumi mau ache kwasu khotesi bwinobwino asamamveke bwino inu maonapo majournalist amavala kuzibisa pali njira zambirimbiri ndiyeno akanakhala kuti anthuwa afuna kuti ntchito yabwino akanakhala kuti anthu afuna atumikire amalawi akanavomera kuti koma pena tizifotokozera Malawi kuti awa okha timafuna tiwabise nkhope awa tiwabisa mawu akuti akayankhulira mwakuti so siyeze kanachitika chifukwa kuti tivomereze kuti chitukuko every development comes at a cost tili mu democracy ndinga tili mu democracy zochitika zathu mayankhulidwe athu chilichonse chizooneka kuti ndi democracy komanso nkhani imene ikanakhala kuti iwo dandaula akanadandaula ndi akufamily mabanja aja koma anayamba kupempha ndi akumafamily kunena kuti ifeyo kafukufuku amene tinkhulupirira mutapanga zonse poyera ndiye wina wangusankhidwa kuti iwe ndi commissioner ukaime kumandira kuti iya zimene zitikambirana poyera chikhalitecho ma terms of reference ntchito choti mlozo tulondololerawo ukunena kuti mupange poyera pamene pa apa ndi pamene amalawo padapa chikhalitecho akanakhala kuti composition kapena anthu ali mmene mucha ndi anthu kuti alisa kuwakhulupirira zikanakhala kuti mati nkhasako chinthu china chimene tisayiwale ndiona kuti Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti anapeza ripoti ya nkhaza zimene zimachitidwa mpaka na kuphedwa yokhuza abale athu achi alubino mpaka na pano ripoti imene sanatuluse adakhazikitsa committee yona kuti Vice President Malemu Saul Close Chilima ndi anthu ena agwire ntchito 90 days anayigwira ntchito ya mwabwino 75 days mpaka na pano ripoti imene sanatuluse ndiyeno chimene ndinatulusira nkhani iyi ndimadziwa kuti khalidwe la Dr. Lazarus Chakwera alibe kuti sungamugwire nkhosi ndiyeno atisa maina athu asanayipe lero ndikambe poyera kuti akamake chibisa chinthu cha Malawi adziwe fa amayendera aone kuti zimene ziti mozi nzabwino kwa ine kapena ayi zikususananso kwambiri ndi chitimatima cha democracy kuti tizipanga poyera choncho vuto ndona kuti anthu amatitola chimene amatitola ndiona kuti nthawi ino mmene tilo chisankho mwawo nakangata anthu abwino aziyenda tizizungula limodzi kenaka tikafotera amafuna tizikagwada kuti pepani timafuna mutilole tigwise ntchito ufulu wakuti akanakhala kuti izi zosusana ndi malamulo bwezi kuti nkhazako koma the terms of reference ali clear malamulo alipo ndiye kumene kuti amangwetu what are we smoking nkhani ndi yayitali kumefanya nthawi mafana ndithu kuti mwina tiduse mu mwachangu pali nkhani zambiri zimene zikubwera pali nkhani ya 30 days imene commission imene ikuyenera kugwira ntchito yake ndikupereka ripoti pali nkhani imene ya TORs ndikuyamba nkhani imene ya TORs chifukwa chakuti panali commission of inquiry ina imene inasankhidwa imene anthu ananena ndithu kuti ntchito imene inagwira ndi zimene anthu amafuna sizinagwirizane imene mafufuza Martha Chizuma kuti khangati mafunso amene amafunsidwa ndi zimene anthu amafuna sizimagwirizana kwenikweni kodi tiyembekezere kuti zikhala zabwinobwino mmene chiyembekezero cha Malawi chili ayi tingoona kumene tikuchokerako either zimene anena anzanga miwa kuti ikatuluka ripoti abwana ango ikhalira kapena ikatuluka ioneka kuti njachibwana zeniseni chifukwa choti kumayambiriro komwe TORs akanatulusa ifeyo ngati Malawi tikanayikapo mlomo wathu aikepo kenaka it will shape even it will shape anthu amene asankhidwa kupita mu commission mucha kuti okay Malawi zimene akufuna kuti zituluke ndi izi then they will refine it sindi kuti they should come and consult us komano they should make it zikhale pambalambanda if there is something that is really missing that is very important anthu tipanga phokoso chiyikidwamo komano ngati sana tipase mpata umenewu
amaliza kumapeto kwake pamene zichonali yayi koma munaiwala tu kuti mumve kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji ife Malawi aliyense akufuna kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji o ndege inakafikadi kunzuzu kapena sina kafike mpeza kuti zonsezo aziiwalapo not necessarily anafuna koma no poti ndi munthu amalemba. So what I'm thinking is matiwara zaja akanango atulusatu tigepo makomenti athu we shape the direction ya inquiry by just giving our input. Koma izi zoti matiwara mwabisa maujeni mafuso amene muzafusa athuwo mubise kena ka report ikabwera muzabiseso. What for? Why are we paying for this? Practically ndizotheka kuti matiwara ziwa tadziwe ngati Malawi. Ndizotheka pali ma inquiries anachitika amene matiwara tidawadziwa even before commission itambo granchito. I'll give you a good example. Panali inquiry ikuzana ndi anthaja bino osati yacha kwerai koma oyambira ija matiwara they were made public and people were able to see kuto inquiry ikafufuza izi panali so inquiry ya July 20 imene also materials they were made public, people were able to see them but akafufuza so why now komaso sikuna koka kuitika koma inquiries Malawi inaso kwakhakuchira ma commission of inquiry ku Zambia kudayitika commission of inquiry yokuza naso nedege imene nagwaija of course pano imene sinatuluke mpaka pano koma the terms of reference were there amaziwa atukuda commission of inquiry kafuza izi sinkhani yovuta yayi ndikhani yoti anthu aziwe kuti tikafufuza chani koma nokubisa kumabulisa so maganizo lakwika kuti ondoti chilipo china kutani akubisa omuna report adale mpakale afuna wakangochita chani akangochita ba stamp anthu amaganizo mbiri. So to avoid that it's better to put into and aone after all mujana for the Sylvester. I mean this is being done in the public interest and afuna aziwe ndiye chobisa ndi chani pasakale so china chiyonse uchobisa yayi bafuka kuti chiti yonse kambira matiwara ziwo kumenaka kuisinji menaka pangire methodology yake kuti azikafufuza bwanji akapita kuchingangawa kuti akapita kuje kumelo makhandeke kuti zikakamantendo anje akapita ku airport zonse zikhale tuba mbambanda anthu aziziyo zero commission of inquiry direction imene ikutenga ndi yakuti njolingo yoti pasakhale so impekesera kapena kukwayikira naye Anamiwa tikhale ndi chikhulupiriro limene tsikulira yake tidzadziwa kuti matiwara zi commission of inquiry imene ndotani chikhulupiriro tikhale nacho because ndi supporter kwambiri wa democracy kuti tizipanga zikupoyera ndiye tili ndi zipangizo ngati mwachisanzo ngati access to information kunena kuti anthu alembere a chairperson kunena kuti mutipase ngati chinthu chakupangira Malawi palibe chifukwa cha abisi ndimafuna sundinene kuti experience is a best teacher. Ukayikira nokwabwera chifukwa chona kuti chiyambire chankhani zikune kuti zambiri zimachitika musayenera mukayikisa kapena mochitika kapena musakhala bwino mwachisanzo kulengeza kwa ngozi imazalengezedwa usiku zoyankhula wina kuyankhula wina kusiyana ndizo wina kuyankhula even kulira kwenikweni kuti mauzidwa for the first time we are being moderated kuti no the best way to mourn is this so dabisa kwambiri nduna ya boma before minister mwabuza musamalire kuposa ku family lero taona madam Chilima akumwetulira akuna chikuchitika ndi chani ndiye mukaone even kumalo kuja kunali malona kuti posapita sikumanika kupita ambia anthu akunija sana pasibe voice. There was total suppression of ndamene kana fotokosa nkhani ichi kenaka tinakamba mupana nkhani ya nthawi ndiye kubwera nkhani ya nthawi lero so report ja kubwera akuti I want to report in 30 days iwe munthu wakhala ukuzengereza nkhani ya report 120 chaku days ndiye ukapeze kuti ukapasa anthu ntchito akayigwira in 30 days ntchito yake imeneji nsimene akunena mayiko kuti akuti pasanso choke kuchina kuti nkutheka kuti tipoti ulilipo nzomvesa chisoni kunena kuti asogoleri athu samasamala za legacy samasamala za mbiri yawo chifukwa anthu anazikola anthu anazipakapaka mmalo kuti report itabwera lina anachita ku Germany ngakhale sili manena kuti ndege inagwa chifukwa chani komabe linaoneka kuti mkulu wa nkhondo Valentino Popili ananamiza ziko
Minister of Information Moses Kunkuyu ananamiza ziko, iwo eni aka chakwerawo ananamiza ziko, kumakla Daud Sulemani ananamiza ziko, kumazofisa chisoni kuti 4 months down the line achakwera nasankha ndi mwapito mwakapanga mapush ups pansewu zachibwana kusiya kunena kuti ayimise ntchito anthu awa amene amanamiza mtundu wa Malawi. Ndino mukaza kuti ana amene akutionera pano msogolo munthu azakhala mpudani taphunzitsa kuti kunama you can lie and get away with that one. So we are trading very dangerously. Ngati dziko tikupanga set president yoipa kwambiri because ngati anthu talolera kumatengedwa ngati tizidude zina zake kapena tizidole tiyatoti mkhoza kuti panga komandi ndi kumapanga zimene mukufuna. So mukayang'ana zonsezi ndifanira kuti mankhwala abwino tiye zonse zibwere apa tizionere limodzi zikanatithandiza. Koma ndinene kuti zimene akupanga suti angopanga chilipo chinaki chimene afuna kubisa. Akuti pali china chimene ndithu akufuna kubisa ndimene akufotokozera anamiwa. Tinayamba ndi nkhani imene ya Commission of Inquiry program imene ya Mphepo Zinayi lero. Chifukwa imene ndi imodzi mwa nkhani ndithu zikuluzikulu imaoneka ngati ndithu mwina ikufuna kutha kuzayambiraso kutha choncho ndi nkhani ndithu imene tikukhulupirira ndithu kuti ikhala ikupitirirabe pakhala zambiri zimene ndithu tikhale tikukambirana zokhuza nkhani imeneyi. Koma timafuna ndithu kuti tipumire kaye, tikapumira tibweranso ndi nkhani yokhuza chisankho imene iso ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri chifukwa lero timva ameki kuti khangati sakugwira ntchito yawo bwino a NRB uku a opposition akulankhulanso zina. Kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani ndi nkhani imene ya chisankho? Tikupitiriza program yathu posekedwa apa. Takumanaso mprogramu yitu ya Mphepo Zinayi. Lero tini nkhani zikulu zimene tikukambirana. Nkhani ya Commission of Inquiry komanso nkhani yokhuza ndithu chisankho. Tisanapite ku za chisankho. Anamiwa mati muli ndi china imene mafuna muonjezere? Ndingakhawo chi blanket. Nkhani ya ngozi chitika makamba. Zambiri zimathera kwa principle. Amene anali wamkulu mmene mucha. Malemu Saulos Chilima. Amene anali vice president. Koma mabanja ena 8 aja sitikuyankhulapo. Ndikuzafika paka na panopa sindikuziwa ngati alipo amene waona report kuti chichitikire ngozi imeneyi patha miyezi 4 kodi mabanja amene aja akusamalidwa bwanji fa ena amene mucha anali ma breadwinner anthu ona kuti pakhomo pawo kuti aje amadalira amene aja ena muzonso madalira amene ucha koma boma lero sinabwirepo ndi comprehensive report nkutuuza kuti anthu amene yakwasamala bwanji. Nzofisa chisoni chance kuti ma report akonesa kuti ena aja mu nyumba zimene ankakhala asamusidwa. Chikhalitecho sakukwanisa kukakhala ndi access kumalipiro apa mwezi pachamumaziwa munthu onera kuti sikachitika choncho ma account amazayima pamafunika kuchitika ma process. So zikuoneka ngati kuti tikamayankhula kwambiri zikungothera pa Saulos Chilima kuyiona kuti mmene mjamunali anthu ena onera kuti padakali panopa akuvutika kwambiri. Ndiri mafuna ndikuziwa kuti program ya chakwera mayionera ndikuziwa kuti Moses Kunkuyu mayionera oyama yankulira boma imafuna kuti ayankhepo atiwonese umbono ogwirika chipepeso chimene chinapita ku mabanja aja atiwonese evidence ona kuti mabanja aja sakuvutika. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito ya Stutso ngati ifeyo tifuti tionike kuti zili pati. Ndikukhulupirira ndithu kuti ndi ntchito yathu ngati olemba nkhani ofufuza nkhani opanga ma program kuti kodi mabanja amene aja moyo wawo uli bwanji analandira chipepeso ndi zina zotero. Ni nkhani yayikulu kwambiri imene yofunika ndithu kuifufuza. Nkhani ya chisankho ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani imene zokonzekera zake zayamba ndithu ndi moto kwambiri. Pamene tikuyamba registration pakubwera ndithu zambiri zimene zikuchitika. Tikumva nkhani ya NRB akhoti analamulanso kuti atsatire njira iyi. Kenako opposition naonsanena ndithu kuti ayisakukhutira apanga ndithu misonkhano yatola nkhani kawiri konse akukamba ndithu nkhani yoti mkulu wa MEC atule pansi udindo komanso CEO atule pansi udindo. Zikuyenda bwanji kuti za chisankhozi? Chisankhochi chimabwera choncho nthawi zonse. Opposition ali mantha chifukwa pamakhala chikhulupiriro choti amene ali mboma
abera zisankho nthawi zambiri timaganiza kuti DPP ili mboma ibera, MCP ili mboma ibera, UDF ili mboma ibera, zoti amabera adi kapena ayi sindingathe kudziwa, koma nkhanizo zimakhalapo ndipo opposition amapanga chimozimozi. Nde aizizi kwa ineyo ngati nzika sikuti zikundipasa ujeni kwambiri. Do you think opposition ali ndi genuine case pa ma issues amene wanga raise? Ndi pamene ndimati koma kwa element kena kakuoneka kuti a opposition ali ndi ka point kofunika kwambiri kuti tendipereke mwayi kwa Malawi aliyense amene ali woyenera kuzavota kuti avote. Pasapezeke njira ina iliyonse yoti uyu Malawi timuletse. So ngati mukufuna kuti aliyense akhale ndi ID, tikhale ndi access ya Malawi aliyense kupeza ID yo. Ngati zimene sizingatheke ndeti zike pambali tisazavotedwe ndi anthu oti alembesa okha chifukwa choti enawa sitinapase mwayi ukapanga register ID card yeja. So argument imeneyo ndiyofunika kwambiri and ameka itenge serious kuti ngati akupanga strict kuti ubwere ndi chitupa chako kuzavota aonesise kuti aliyense amene ali willing kuzavota apeze chitupa. Mmene zimanenedwera kuti ngati nkotheka NRB azikhala apa olembesa ali apa ndipangeza NRB kumaliza nkulembesa chisankho changa nkumapita. Osati zoti tikepo sonjira zina kuti niyo chifukwa choti wiki yatha simunalembesa chaka chatha simunalembesa simvota ayi kameneko sikasakhalepo ndithu. Anami mukuona bwanji nkhani ya chisankho iyi zikuoneka ndithu kuti zayambika kwayambirira kwenikweni titasala ndithu masiku ochuluka ko basi kuti tifike pa 16 September 2025. Poyambirira Amalawi amakonda mpira kwambiri. Malawi anthu amakonda zinthu zitatu ngati sakhala kuchalichi amakhala kumpira kapena kuonera mpira apo ayi makhala kusonkhano wa ndale ndipo fati bereki sanzo chimozi cha kumpira mpira akamasewera kupeza kuti timu ine kudandaula kunena kuna refu mpirawo khangati kuti waboka ndiye refu mwanena kuti ya ikasisewerani bwanji refu amene mungati ndi kuti refu wantu wanje ndinawuza ndilimwayi kuti kunekof ndi gulu lalikulu kwambiri limene makumana kusiyana ukuzula zisanko amandiyitana nekof yoyamba tinapita inali pa 20 August kenaka inachitika ina pa 10 should be October. Ndiye anthu amadandaula kuoneka kuti madandaulo changofanana. NRB yasokoneza zinthu. Kusokoneza zinthu zake kuoneka kuti muziko muno chilengero cha anthu amawerengera ndi a National Statistical Office. Ndiye anthu amaziwa mu projections. Mukaona chiwerengero chimene chiwerengera cha kulilongwe cha kunchisi cha anthu ndi cha anthu amene alembesa chikukhala kuti mafiga NSO ngochepa kuyerekeza ndi mafiga NRB. Mwakuti mupite kulumpi mukupeza kuti chiwerengero cha NSO chili apa NRB chili apa. Ndiye mukakapita kunsanje kapena kucholo ndipo ndina kuti boma lililonse limene lili outside central region imene mabwida perceive kuti stronghold ya MCP mukapeza kuti kuli zosamwisa zambiri. Ndiye mufunse kuti nifa chani machine ya NRB nifa chani maofisi wa NRB akungodana ndi Eastern Region, Southern Region ndi Northern Region kuma mokundira Central Region. Chinthu china chona kuti pakutapa zonse tikachita chisankho timafuna tichitipase asogoleri amene tikhale nawo for 5 years. Ndiye mukabwira section 12 ndi Niger asogoleri amalamulira on trust. Ndiye mafuna kufunsa kuti process kapena njira yosankhira anthu oti muzakhulupirira ngati simukuyikhulupirira research yake muzayikhulupirira bwanji. Chinthu china anthu amanena kuti simwakonza chimene sinaonongeke. Kodi justice chifundo kachali ana save term imos kuna sa term imos chisankho cha 2020 chinaenda bwino kwambiri ndifa chana chosedwa ntchito ndikukayika justice anabelo Ntalimanja amene zaziwika mpaka napanusanakane kuti ni mwana wa John Tembo amene wakhala president amene wasindana ndacha kwera ndiyeno zindoti kumapanga kulakulu tisamatenga Malawi ngati anthu kuti anamiwa nkhani imene yoti a justice Ntalimanja ni mwana wa John Tembo tinene ndithu kuti ndikuti anthu ngati amene wawa sazikhala m'maudindo ngati amene wachifacha kuti ankolo awo anali UDF ena anali ena anali chizungu choti conflict of interest. Munthu akakhala kuti integrity ulinayo umaona kuti ineyo nkhani isi ndikhalepo
chifukwa chakuti umazipanga recuse. Ndiye mukazaona kuti anthu akuoneka kuti ali conflict interest koma kukakamira amakhala kuti anthu ajakambirana pena. Ndiye mukayang'ane meki, mukayang'ane position by position, senior position yesu ukapeza kuti is either munthu ameneyo anali mboni ya MCP pa mulandu wa chisankho uja kapena iye anapostapo zokhuza MCP. Pamene tikuti mekiyo ndi referee. Munachita kafukufuku ameneyo. Vuto likuchitika Malawi muno molero anthu aganiza ngati takusa masiku 5 apitawo. Anthu zanafisi komanso internet sinama. Ndiye zimene tinofunika apa nzionera kuti ife tinkauza achakwera. Just do the right thing. Pachingereza mati do the right and shame the devil. Dziko la Malawi sitifunika majalini, sitifunika mabekoni, sitifunika yani Malawi amafuna chimanga. Achakwera decided to mess up. Ndiye lero akusakasaka njira zoti kuti ndipange chani afuna apange suppress the will of the people ndikusokoneza MCP. Wina wake anachita kunduza ku nyumba kwake ndikupita ku MCP chifukwa chokuti achakwera ayikonza kale meki. Kusonyeza kuti tili ndi anthu na kuti akuziwa kuti they messed up koma afuna apange suppress, afuna apange suppress mwanena kale pacha kumuzifufuza. Atulangani kuti investigative journalism yapita kuti masiku ano. So ngani ili apa nduna kuti tili ndi refu amene kuti chigoli chikagola mali moti ayimbe kelele akudumpha mwamba kumachemerera zimene sitikuzifuna. Kuti mukhulupirire kuti siku libwino 2019-2020 kunali external auditor. Kuti mavota achakabwera staff yapanga ndi wina azipanga confirm akudondondo palibe. Anthu akukayikira za chief executive Mpesi, anthu akukayikira za chairperson Anabelo Talimanja. Ndiye ponchiza pamene pacha achosanso auditor, external auditor kuti asakhalepo. Cholinga chawo ndi chani? Chisanso choyambira chakumpira kuja ndanena kuti lero kumpira kumene anthu timakonda kuja apanga enhance transparency and accountability ayika VAR. So izati mukati kuti wagwira wina akakana ngasimpire makhala wadusa amagayimisa ndikuona kuti anagwira adi. Ndiye ndifaka anthu amafuna external auditor uja azaone kuti abade anagwira kapena sanagwire play on. Chinthu china kobwira company imene yasokoneza zinthu kuli kosi kumene apita smartmatic umboni ulipo maiko aku Africa ndi kwina kwa usumene apite mbiri yawo njoyipa ndi akuti iyayi amenya kwanga kamira atipange provide elections management elections management devices tikuzitenga kwa anthu okayikisa. Ndi anthu amanena kuti show me your friends, I'll tell you who you are. Iniwe amuloza kungoona azinzanu tiziwa kuti awa amapanga zakuti amapanga zakuti. Ndino nkhani yachisankho ndi process imafunika kuti ikhale credible cholinga kuti result ija aliyese azayilandire. Ngati munthu akupanga zautambwali anthu amkulupirira bwanji. Ndipo afuna ndinene pano kuti asukuliri onse amene malimbana kumapanga manipulate the will of the people amakhala asukuliri ulephera. Ndino anthu you have messed up. Choti mzika zipanga impose kwa anthu ndi chani. Tigwirane manja tisalole chibwana chimene. Chifukwa cha nthawi akayatsa nkhani yachisankhoyi ena nkumane kuti umukhangati zinthu ziyambira kutali kwambiri chifukwa tikungoyamba muna chinthu choyambirira chimene chimaoneka ndithu tayi chisankho chachili apo nkhani yolembetsa kutsogoloku timaliza bwinobwino. Zakutsogolo silinganeneretu kumano chimene tinganene chotena kuti chisankho ichichi cha mali issues ena ndiofunika ndithu kuti mwina ngati dziko tiwamvetsere bwino ndithu komanso tiwakonze. Issues ena of course ndi ndale ina tikatonga chita dismiss baadhi ndi ndale. Koma opposition apanga raise issues angapo amene ndikuona ngati dziko ndipofika ndithu tiwapasa attention tisango chita dismiss pali issue yokhuzana ndi results transmission. Opposition anaona kuti yayi pakakhale manyo transmission meki upanga plan kuti ikakhale electronic transmission. Nikhana bwino kuti mnati tiunikire bwino ngati dziko kuti kodi mamerit yake ndotani, what are the advantages, what are the disadvantages ndeti sankhishani ngati dziko. Ineyo ndinikha kuona kuti nkhani ngati zimene zizi tumakhanga tifuna tiziwange suppress munasana kuti tumakhangati koma makhanga to ameki kanga na kufuna kuchita brush aside izo zanu izo koma na think tiganize bwino tikhale pasi ndikukambirana kuti mashiza mna panga raise our position iwa kuti tingachita address banji kuti chisankho malizasi tizika
tizikaita transmit kudzera makina a internet kapena zikakhaliza manyo kuti bwino kakhala utani kugwiza ntchito manyo system imene na opposition nanga kuti disadvantage yake khala utani tikambirane ngati dziko komanso pali issue yokhuzana ndi ma EMDs imene mbalanga Sylvester wayinenayi we need to discuss as a country pofuna pakali dialogue nditu chidialogue chabwino nditu kuti tikambirane kuti tichita resolve bwanji mashuzi ngati amene wawa ngani za credibility ndizofunika kwambiri kuzipasa attention chifukwa if we don't give them attention mashuzi ngati amene wawa zosata zake chisankhochi kusogoloko ndi mavuto khoka malizatse ena sakavomera azikati getikana zinji maona komanso that perception kuti Megi ikufuna kuchita ligi the election in the favor of MCP ikakha kuti imena it has been rendered credible so ndiyapempha Megi komanso eno okhuzidwa kuti kufika ndi thuli kale kukambirana bwino koma ndi imene mukutha kuiona itachitika ikwenera kuchitika ikwenera kuchitika ndithu and dialogue imeneyo isangokhala ya Megi kaya kuneko pofika dialogue yabwino ndithu yona kuti ichite involve all stakeholders kuphatizapo amene akudandalawa our opposition the opposition should be part of the solution koma our opposition ife tili ku opposition ife tisayatenge ngati technology mwati muli ku opposition ino ine ngati ali ku opposition anthu muli ku opposition eti musatenge ngati technology ngati chinthu cholakwika musatibwezerese kwa kale kwambiri jack up your technology terms ku opposition iko kuti technology muzimvesesa kuti mukamatsusa zina mukutsusazo nzomveka koma zina kumate koma lero ino simutha kutumiza SMS akulu okay so mene anenera bwanawa ndizoti tikhale pasi tikambirane ndiye tigwirizane kuti ichi chizayenda chonchi transparency yake ili pakuti nde awo akakhala ndi vuto azinena kuti ife tikuona kuti apa muthauza sintha zinthu apa kuti ayise tingaza sinthe backup transmission yathu izakhala yakuti backup yake ndi yakuti so pakuyenera kukhala national conversation yoti aliyese amvesese ukamamva nkhani imene ikukula kwambiri ndikatsalira bwinobwino misonkhano imene anachititsa a opposition misonkhano press briefing awiri amene anachitira akuoneka kuti akulankhula koma zimene akulankhulazo sakupatsidwa mwayi kapena sakuyankhidwa sakupatsidwa solution apapa ineyo uthenga wanga woyamba wapita kwawo a opposition wachiwiri upita ku Meki ameki mwina mukuziwa zimene mukuyankhula koma nongati anthu amene mukuwauzawo sakumva pezani njira yoti anthuwa mumvesesane mukhale pa plan because awa ni ma players mwina ma players a MCP akumvesesa koma enawa sakumvesesa you need to bring them together also apange understand so apapa boy mu court ya Meki tikudziwa kuti a opposition alirabe amalirabe we amatero to kuti atibera zimene zizakhalapo koma no zizakhala ndi mphamvu kwambiri zikakhala kuti zimene akulira panopazi sitina zikonze kukadali mamawa chonchi alira kukadali mamawa tenti zikonze tifotokoze technology bwino tipeze nthawi zina umangoyika ngati ku technology omayika ma system kandi awiri a independent system iyi ndi imene ikhale meni koma ina tizilemba pa board mutha kujambula nkumakawerengera nokha tizakumana kumapeto aliyese athakuona dire ngakhale zinapita mofulumira ife zatuzabwera mochedwa koma zonse zikupanga tale bwino okay chabwino chifukwa cha nthawi tekeze pamenepa ndikuphupira ndithu nkhani zathu zikulu zimene mafati kambirane ndi zimenezi koma sitingathe kukambirana zonse chifukwa nkhani zimenezi ndi nkhani ndithu zazitali kubasi ndifuna ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo program imeneyi anamewa tikuthokozeni kwambiri kuti munapeza mpata mutachoka ku commission of inquiry kuti tikambirane nkhani zofunika kwambiri zimenezi komanso tithokoze kwambiri Michael Kayatsa kuti tinali limodzi komanso Godfrey Isusu tinali limodzi timapempha ndayi zonse kuti mukutheka kuti muli ndi ndemanga kapena mafunso pa zimene takambirana tiye ndithu tizikhala ndi nthawi yokambirana nkhani zimenezo kuti ifenso tizikupatsani mpata isangokhala mbali imodzi ife kumalankhula inunso muli ndi maganizo osiyanasiyana ndipo timakupatsani nambala yoti mudzitipatsa ndithu maganizo ameneyo malo mwanzanga onse kuno ine ndine chance mulozopanda ndifuneni zabwino zonse